Diduga pasangan laki bini terekam kamera pengawas maling motor korban yang lagi makan di salah sikok rumah makan Padang yang berado di Jalan Kimarogan, Kelurahan Kemas Rindu, Kecamatan Kertapati, Palembang. Inilah rekaman kamera pengawas yang nunjukke aksi diduga pasangan laki bini yang ngelakuke aksi maling motor di salah sikok rumah makan Padang yang berado di Jalan Kimarogan, Kelurahan Kemas Rindu, Kecamatan Kertapati, Palembang. Jero rekaman ini pelaku lanang berperan jadi eksekutor yang langsung duduk di pucuk motor korban. Sedangke yang betino masuk ke rumah makan, ecak-ecak meli nasi sambil jingok situasi. Pas situasi diraso aman, barulah sang eksekutor nyebol kunci kontak motor korban dan langsung ngelarike diri dengan ninggalke sikok helm korban yang tecampak. Rama selaku pegawe rumah makan membenarke aksi maling motor itu, di mano korban dateng wong duo makan di rumah makan tempat dirinyo begawe. Namun pas korban sudah selesai makan, motornyo sudah dak katik lagi. Pas diselik di rekaman kamera pengawas, bener be motor korban digasak pelaku yang didugo pasutri ngajak anak. Makan sini ya? Ya, makan sini dia tu. Iya, iya, itu dia tu. Posisinya tu ada yang beli dia tu. Sepasang kan. Jadi beli nasi sini. Yang kakak situ udah deket motor dia ni lah. Ya, amun itu selesai dari makan, bawa lari motor tu. Wong berak. Posisinya dia ni. Sama ya. Dak tahu kalau motor dia tu, kalau motor dia tu pakai. Pakai. Wong berapo tadi? Wong berapo yang CCTV pelakunya? Laki bini kalau dak. Wong bini, ya? Iya, ngajak anaknya. Kunci motor tu tinggal apa mana? Tidak lah, dia tu kantong dia. Ya, bukan, bukan. Oh. Ngajak anak juga dia tu, Kak. Oh, ngajak anak ya? Iya. CCTV ya? Iya. Rekam CCTV tu? Iya. Tidak, motor korban tu, kuncinya ketinggalan di motor atau? Tidak lah. Oh, iya. Di bawahnya dalam. Heru Wahyudi, PAL TV.